Con antojo de algo fresco y fácil, prepara esta ensalada de toronja con aguacate y almendras. Corta el aguacate en cubitos y corta la cebolla morada. Pela la toronja y saca supremas. En un recipiente vierte el jugo de toronja, el aceite de oliva, la miel de agave y el vinagre. Salpimenta al gusto y revuelve. En una ensaladera pon tu mix de lechugas, los jitomates cherry, las cebollas, las supremas, los arándanos, el aguacate y baña con la vinagreta. Agrega las almendras fileteadas, el cilantro y disfruta.